bravo gioia fermo angelina domani mattina me lo fai pure a me il bagnetto la finestra signore e smettila cretina ma che vuoi che succede pure qua per la tecata lascialo stare e poi tu che ti fai la barbogna mattina roba rosa e mi cresce perciò azzetto muoto ti spicci muoviti andiamo muoviti bato pallulo porta o no porto copri quello non fai la gelata non onzo che fanno se a scuola no mentre ci stava andando sono caduto gesù che te facesti Non è niente Vieni figlio, vieni Non ti preoccupare, tentura te odio Ora ci soffio sopra e passa tutto Oh mamma Mettici una mano sopra Dove? Alla ferita? No, al pirellino Se no mi dà fastidio mentre te fascio Angela Eh? Senti Non ci dici niente papà, è vero? Non ti preoccupare, non ci dico niente Rimane un segreto fra me e te Ti fa male ancora?